Le rossignol de l'empereur. Il était une fois en Chine, un palais magnifique entouré d'un jardin. Chaque matin, un rossignol venait se poser sur une branche et son chant était si pur que de toute la Chine on accourait l'écouter. Apprenant la nouvelle, l'empereur ordonna qu'on lui apporte cet oiseau fabuleux. Toute la cour était réunie pour écouter le rossignol chanter. Et c'était si beau, mais si beau, que l'empereur lui-même se mit à pleurer à chaudes larmes. Un jour, l'empereur reçut un gros paquet drôlement mystérieux. À l'intérieur se trouvait un rossignol mécanique serti d'or et de diamants, et qui, lui aussi, chantait magnifiquement. L'avantage, c'est qu'il pouvait chanter autant de fois qu'on le désirait, puisqu'il suffisait de remonter son petit ressort mécanique. Alors que le vrai rossignol, lui, ne chantait que lorsqu'il en avait envie. Et l'empereur, qui était bien ingrat, chassa le bel oiseau pour ne garder auprès de lui que le joujou mécanique. Un an plus tard, alors que l'empereur, douillettement couché dans son lit, écoutait son oiseau à moteur, ce dernier commença à donner des signes de fatigue. Puis à faire des bruits bizarres. Jusqu'à s'arrêter définitivement. Cinq années passèrent. Aucun rossignol, vrai ou faux, ne venait plus jamais chanter dans les jardins de l'empereur. Le vieil homme, malade de tristesse, se mourait au fond de son lit. Toute la cour attendait respectueusement sa dernière heure. Quand soudain, un chant mélodieux s'éleva d'entre les arbres. C'était le petit rossignol qui était de retour. Il venait d'apprendre la terrible nouvelle et pour consoler l'empereur, il chanta comme jamais on n'avait entendu un rossignol chanter. Aussitôt, l'empereur se sentit en pleine forme. Comment puis-je te récompenser ? Demanda l'empereur à l'oiseau. La joie que je lis sur ton visage quand je chante me suffit, lui dit le rossignol. Le plus beau cadeau que tu puisses me faire est de me laisser chanter quand je veux et non quand tu l'ordonnes. Puis le rossignol partit, laissant le vieil homme heureux d'avoir compris que le cœur n'obéit à personne, pas même à un empereur.